Hidung ceripit, ah hai tulang bawang, beras tinggal sedikit, corona belum hilang. Pak dung dung, pak dak. Lagu Oma enak tuh yang kata dia. Wah, lagu Oma ini yang kata yang ngeliat bocah balapan terus dinyanyiin sama Oma. Rem tangan, tadanananeng, rem tangan sekuat tenaga. Kagak puguh jadinya gua nih. Mana lagi corona, lauk daun di mana-mana kagak boleh keluar, duit kagak punya kita ya kan. Apa gitar aja gua jual kali mah ya. Ngerokok gua belum lagi, makan gua belum gua. Gua jual gitar beda. Rem tangan Nah, pas nih ada Mas Babin. Mas. Hai Mas. Hai Pak. Ayo. Ada perlu kita namanya. Kan manggil-manggil, Mbak. Iya, ada perlu kita namanya kebetulan dah kalau begitu mah, ya. Ada perlu apaan, Mbak? Begini Mas, kita ya namanya lagi lauk daun ya. Kagak punya duit pisan ini kita. Belum ngerokok, belum makan. Mana kopi, mana kue, mana kagak ada. Lah, terus? Jadi saya minta tolong dah. Tolong apaan? Ini saya mau jual gitar. Lah, ngapain dijual-jual? Ya puguh, saya ini lagi kanker biasa kantong kering. Yuk, beli. Mau jual berapaan gitar kayak gini? Ya, berapa aja dah harga aparat. Gua mau timbang nolongin, kalau dapat mah cepet dah. Udah dah, daripada kagak, Wan. Ya andainya saya kagak punya duit pisan. Sini saya pegangin, ribet banget sih lagi. Kemana-mana bawa tas, mau tahlil lah. Banyak kali mani duitnya dia. Hah, bisa segala pasir isinya tas. Hah, uang jiwa. Ah, lu kepo lu. Ya kepo kayak apa? Hah, buset duitnya galak amat warna merah. Nih, gua timbang Oke. nolongin lu doang nih. Ya, nih, terima dah. Semoga bunyi dengan indah. Bukan buah doang yang bisa dipetik, gitar gua bisa dipetik. Oh. Hah, cepet gua. Ribet-ribetinnya aja ini bawa. Aduh kondor, aduh kondor. Udah Pak ya, Oke. makasih ya. Thank you very much dot co dot I D. Ah, laku juga kan gitar gua. Ya bawa dah, petik terus ya Mas, hati-hati. Jadi gua ngopi. Dah bay, sepi banget. Lu gua lagi penter begini buset nah. Kita gabut pisan ini bete. Lu kagak ada gitar ngapa? Lah lu nanya gua. Gua punya kagak. Gua mah. Mana yang punya gitar ya? Mak lu kali punya. Mak gua lagi main begituan. Ya beli gitu dah. Pala lu. Set ngegas. Huh. Mas Babin. Lu pada ngapain? Ini Mas, kita lagi gabut, mana sepi banget ya. Lepu, kita gue ini bosen kagak ngapa-ngapain, jadi sekali jadi digabain kita. Malah ngeran deh, beda tau. Pada bengong aja nih. Dengan bisa nggak pada main? Hah? Bisa nggak main kita? Ya. Bisa, kalau bisa. Ya udah, rezeki anak bandel. Daripada ngerepot-ngerepotin aja, saya bawa motor. Iya. Udah. Nih, gua kasih, tapi dipakai yang bener ya. Iya. Jangan malah kegiatan anak-anak muda yang enggak-enggak. Iya, ya. Mas. Iya, Mas. Nongkrong-nongkrong, tapi yang positif ya. Iya, Mas. Ya udah, ya. Saya berangkat lagi. Iya. Hati-hati. Iya, iya. Yuk. Ya. Alhamdulillah, polisi baik banget. Lepu, kita baru ngomong udah dapet bayi nih Iya, kita. iya, rezeki anak bandel. Oh, gua dah. Iya ya. Mana gitar, dapet. Ih, emang lu bisa mainin ya? Hah? Kagak. Jih, Coba bocah bae PA, dulu. ngapain? Udah Coba. belajar udah. Shh, bentar. Kita nggak Ah, bisa coba. main. Kita olah lagi, puter, kita puter. Coba. Jual. Jual. Iya, Coba. main cepet-cepet. Ya. 200 dapat. Bro. Yuk. Bye, kita jual ke Juragan Tahu. Nah, iya bener tuh, Kan Pak. dia banyak duit tuh. Lepu gua. Yuk. Kebetulan. Iya ini. Ada apaan lu, Mbak? Kita mau jual gitar. Kali mau beli. Iya. Buset dah. Bagaimana? Ini boleh juga nih. Iya, bagus tuh. Belum ada lecet pisan. Ini gua buat apaan? Ya kali buat anaknya Iya, gitu. buat dipainin namanya gitar. Buat anaknya Jual berapa lu? 200. 200. Buset ya, begini doang 200. Lah, gitar mahal. Lihat senernya 6. Tuh. Tuh, bahannya tebal. Ya udah dah. Gua kesian aja nih sama lu nih. Ah, bocah ya. Nih, pas tuh. Makasih ya, Pak. Ya, Mbak, makasih nih ya. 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 Tuh bagus biar awet ya. Ah, buat apaan gua? Nah, cepet-cepet sama gua. Ini ngapa? Nah, begitu baru namanya. Ayo, kita beli ngopi. Apa gua jual ke si Baba aja ya, Mawi ya. Dia mah kan resep sama gitar. Baba Mawi pasti mau nih. Tapi gua taruh dulu dah. Gua tanya dulu dia mau apa kagak. Ntar dia gua bawa-bawa dia kagak mau. Mantap nih kan, ngopi. Goyang-goyang si pun nanas duduk di tepi bubuntelan, siang-siang hawanya panas, aduk kopi rada kentelan. Ah, iya no si Baba no. Betulan nih. Nah, mau kalau gambang, Pak. Wah. Ini lah. Eh, Pak. Wah, bujuk buset. Ngapa sih lo? Untung lu ada di sini. Ya untung no, gua sampai batuk. Suwe banget lo. Ada perlu nih gua nih. Perlu apa? Gua mau jual barang sebenarnya. Barang apaan dulu? Enak aja lu. Terbarang terlarang lagi. Barang lu bukan? Pokoknya gini dah, lu mau apa enggak? Ya sekarang barang lu apa bukan? Gua takut nih. Agak, pokoknya lu mau apa enggak? Kalau lu mau, gua jual sama lu nih. Ya mau aja, cuman barang lu apa bukan? Iya, barang gua. Buset, barang lu kan kecil segini. Yaudah, mau dah. Mau ya? Ya. Lu udah bener mau nih? Iya. Beneran ya? Ya. Udah, gua ambil dulu barangnya. Ya kita tunggu. Lu jangan kemana-mana. Siap. Udah, gua ambil dulu. Ah, butuh hijau. Akhirnya bisa gue jual juga. Bapak mau 300. Jual apaan sih, Roy? Pokoknya lu mau, lu janji sama gua. Nih, gua punya gitar, Mbak. Cakep gue deh. Pasti lu seneng nih. Buset. Lah ini mah, mau jual berapa ini? 300 dah sama lu mah. Ah, 300 gua ambung amat. Lah, lu tadi udah mau. Ya mau juga kan gua kagak tahu. Kirain gua jual barang apa kali. Ah, udah gue sih. Kalau orang udah janji mau ya harus mau. 300 dah tuh, biarin tuh. Sama orang lain mah 700. Ah, 300 lagi. Ini mah namanya gitar muter. Lah gua jual ke sono, ke sono, ke sono, muter lagi ke gua lagi ini mah. Lah, gimana? Gua kagak mau tahu urusan. 300. Ah, suwe banget dah. Lah ini mah namanya gitar muter gua. Tanah, gua mau beli pulsa ini. Lah gua jualnya cepet sama Mas Babin. Lah, gua mah kagak tahu dah, itu bocah ngasih ke gua. Nah, kalau begini sih gua ketiban tangga, ketiban puin juga nih. Lu emang temen gue yang asik, Mbak. Udah ya, gua mau beli pulsa. Listrik gua turun mulu, padahal gua udah ikat. Naikin pakai tangga. Buset, lah. Tahu amat. Gitar muter ini mah. Lah gua jual ke sono nyampe lagi ke gua, mana gua jualnya 300.